Dah okey ni? Tak ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Imam, Tuan Bilal, jaga masjid, Iqra' kitabaka. Bacalah kitab anda. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra' wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Turunkan Quran saudara, berikan pada mereka. Sambil letakkan tempat yang tinggi. Wa ja'ala kalimatal ladzina kafaru sufla wa kalimatullahi hiyal ulya wallahu azizun hakim. Mazhabnya, kitabnya yang mengandungi wahyu-wahyu Allah pada rasul-rasul, letakkan tempat yang tinggi. Wa ja'ala kalimatal ladzina kafaru sufla wa kalimatullahi hiyal ulya wallahu azizun hakim. Dan supaya belajar banyak keberkatannya, lebih berkesan, anda wajib meraihkan adab-adab belajar. Adab-adab belajar yang pertama, anda wajib mencatat, dan alat untuk mencatat itu kalam dan kertas, kerana kita pelupa. Catat saudara, tadi surah 9 ayat 40, dan baca dia dan simpan rohnya di hati. Untuk menambahkan keberkatan, apatah lagi kehadiran kita dah di ujung-ujung usia saudara. Wajib belajar dengan cara yang berkesan. Ambil Quran kita, renung dia, baca dia, rohnya simpan di hati, dan kalimahnya, wahyunya simpan tempat yang tinggi. Wa ja'ala kalimatal ladzina kafaru sufla wa kalimatullahi hiyal ulya wallahu azizun hakim. Mazhabnya simpan tempat yang tinggi, dan rohnya, Quran itu nyawa. Nanti saya akan terangkan apa makna roh dan nyawa. Quran simpan dalam hati anda. Surah yang kedua ayat 79. Man kana aduwal li Jibrilah fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah musaddiqan lima baina yadayhi wa huda wa busyra lil mu'minin. Tiap kali Rasul kita berkesempatan belajar Quran daripada gurunya Jibril, maka Jibril pun membacakan dan Rasul pun mengapakan simpan di hati. Ayat lain, surah 26 ayat 193, ayatnya berbunyi, nazala bihi ruhul aminu ala qalbika litunzira umal qura wa mauhaulaha bilisanin arabiyyin mubin. Quran itu juga ada nyawa. Quran itu nyawa yang wajib kita miliki saudara. Dan nyawa Quran simpan dalam hati. Dalam masa yang sama, kiralah berapa roh Quran yang sebanyak 6,236 itu simpan di hati kita. Dan nasihatkan tuan kita yang tergesa-gesa nak balik tu, padahal dia betul berada di ujung-ujung usia. Kalau kita bersembahyang walaupun berjemaah, kita hanya dapat 27 darjah saja, belum jadi orang yang terbaik. Anda wajib ambil kesempatan untuk jadi orang yang terbaik, kerana kehadiran kita makin singkat, makin pendek. Ditanyakan pada Rasul, siapakah orang yang terbaik itu Rasul? Rasul sebut, khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu.
Sebaik-baik kamu ialah orang yang mempelajari Quran dan menyampaikannya. Anda waktu ini dah ada 50% untuk menjadi orang yang terbaik. Lagi 50% bergantung pada penyampaian anda. Anda sampaikan pada mereka. Jadi apa yang anda nak sampaikan, kalau tidak ada catatan, sudah wajib mencatat dan sampaikan pada 5 orang ini. Pertama, sampaikan pada suami isteri kita. Kedua, mak ayah kita. Ketiga, saudara mara kita. Yang semuanya ada 5 tu. Pertama, sampaikan pada isteri atau suami. Kedua, 3, ayah dan ibu kita. 4, yang kelima, saudara mara kita, kakak kita, abang kita. Sampaikan pada mereka dan letak di akal kita, mereka lah orang yang lari daripada kita pada hari kiamat. Wa iza ja'atis sahah yauma yafirul mar'u min ahihi. Lihat surah Abasa, surah 80 ayat 23. Yauma yafirul mar'u min ahihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa bani likulli ri'im yauma izin sya'nun yughni. Sayangi mereka, saudara. Tapi sayang mana kita pada mereka? Mereka hanya sanggup letakkan kita dalam kubur saja. Lepas itu mereka naik ke atas, mereka timbus kita dengan tanah, dah pijak-pijak lagi kita. Pada hari kiamat, mereka lah yang pertama lari daripada kita. Yauma yafirul mar'u min ahihi wa ummihi wa abihi wa sahibati wa bani likulli ri'im yauma izin sya'nun yughni. Dalam keadaan semuanya lari daripada kita, tapi Quran datang pada anda dengan syarat ikra'ul Qur'ana fa innahu ya'tikum yaumal qiyamati syafi'an li asah. Semua lari pada kita, anak lari kita, isteri suami lari, mak bapak lari, tapi Quran datang pada kita, ya'tikum yaumal qiyamati. Untuk apa? Syafi'an li ashabi. Tu sampaikan berita ini pada kawan kita yang tak sanggup mendengar, saudara tu. Apa nak direbut-rebutkan? Kita wajib menyedari nyawa kita makin hari makin kurang. Sedangkan roh Quran mesti simpan pada hati kita, saudara. Saya akan terangkan nanti, insya-Allah. Dan Quran pertama akan datang pada kita, maka pasang niat dari sekarang, ya Allah, beri kesempatan supaya Quran jumpai aku kat padang mahsyar. Padang mahsyar itu ialah luasnya 1000 tahun perjalanan cahaya daripada timur ke barat, utara selatan. Di tempat surah itu anda berada di penjuru mana, saudara? Dan kehadiran kita di tempat itu hanya sehari, tapi sehari panjang 1000 tahun. Inna yauman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Sehari 1000 tahun kat sana di padang mahsyar, dalam keadaan apa pun tak ada kursi untuk duduk, tak ada makan minuman untuk haus dan dahaga. Tapi kalau dunia anda sentiasa berteman dengan Quran, dan apakan doa ini? Allahumma ij'alil Qur'ana fi hazihi dunya qarina. Jadikan Quran teman setiaku atas dunia ini. Kita bukan saja patutnya kita berteman Quran, tapi kita masih intim dengan teman yang pura-pura saja, iaitu teman handphone kita. Dah wajib jadikan Quran teman utama kita. Pasang niat supaya Quran dapat jumpa kita. Dan Quran lah yang pertama menyapu air mata kita waktu kita menangis kat dunia, saudara. Dia pujuk kita, dia rayu kita, dia hiburkan kita, dia gembirakan kita, dia motivate. Itu Quran. Dikenalkan kita ini dunia, dikenal kita Allah, kenal kita Muhammad. Handphone anda yang tampak intim takkan mengenalkan anda dengan mereka, saudara. Allahumma ij'alil Qur'ana fi hadhihi dunya qarina. Jadikan Quran teman setiaku.
Doa lain ialah Allahumma akrimni bi karamatil Quran. Doa lain Allahumma rahamni bil Quran. Quran yang pertama menemui kita, dia temui kita dengan syarat kita temui dia kat dunia. Setelah kita temui Quran, temui kita jumpa Rasul kita. 7 perkara tunaikan kepada Rasul kita, saya baru dapat jumpa Rasul kita di tengah-tengah lautan manusia yang 1000 tahun perjalanan cahaya. Agak-agak kita giliran ke berapa, hari ke berapa, tahun berapa. Last sekali kita wajib jumpa dengan Allah Rabb kita. Kat dunia selalu baca faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan soliha wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Dan sekali kita dapat berjumpa Allah itu in case kalau kita ada nyawa Quran. Kalau tak ada nyawa Quran, tak perlu jumpa Allah. Awal-awal sekali dihalau ke neraka, wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha putihat abwabuha wa qala lahum hazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yaumikum hadza. Mereka jawab qalu bala, apa boleh buat, tapi nasi dah jadi bubur saudara. Mereka berhak menerima azab Allah kalau kita tak punyai roh Quran, tak nak baca Quran saudara kat dunia. Oleh itu saya terpanggil untuk terangkan pada saudara apa itu roh. Selalu saja sebut roh, tapi bila saya tanya berapa jenis roh, tak tahu. Kat mana roh, tak tahu. Sebab itu saya terpanggil supaya anda dapat manfaat daripada pertemuan ini. Maka roh saudara ada 3. Yang pertama, lihat surah yang ke-17 ayat 85. Bacakan. Lihat Quran kita, catat dulu rujukannya. 17.85 17 Al-Isra ayat yang ke-85. Ayatnya berbunyi wa yas'alunaka anirruhi kulir ruhu. Nampak bagaimana dinamiknya ayat-ayat Allah. Kadang-kadang dibaca dengan ar-ruhu, kadang-kadang dibaca dengan ar-ruhi, kadang-kadang baca ar-ruha. Itu 3 possibility untuk baca tiap satu ayat saudara. Anda jangan sekali-kali baca ar-ruh tanpa barisnya. Ada wajib baca sama ada ar-ruhu ataupun ar-ruhi ataupun ar-ruha. Itu dia 3 possibility untuk baca satu kalimah. Anda jangan baca ar-ruh. Itu memerlukan anda belajar satu ilmu namanya ilmu nahu saudara. Wa yas'alunaka anirruh. Sementara nak belajar ilmu nahu, apakan? Wa yas'alunaka anirruh. Rasul kita ditanya apa itu nyawa. Rasul jawab kulir ruhu min amri rabbi. Nyawa itu hanya urusan Allah Rabb aku. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Tak banyak ilmu yang Allah ada yang beri pada aku, kata Muhammad. Beliau diberi banyak ilmu Allah. Ilmu Allah tu banyak tapi diberi kepada Muhammad, dan wajib kita pelajarinya sebanyak 6,236 saudara. Bayangkan, agak-agak ada ke cukup masa yang berbaki untuk belajar 6236? Panggil, ditaja, tak nak dengar, tak nak belajar. Apatah lagi kalau kena tuition lagi lah. Dah wajib tahu apa itu nyawa tu. Nyawa pertama ada pada surah 17 ayat 85, iaitu ar-ruh. Dan kena cam. Nyawa ar-ruh maknanya nyawa hidup, nyawa untuk hidup, nyawa untuk hidup. Nak hidup kena ada nyawa ini. Habis nyawa itu kullu nafsin zaikatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah.
faman zuhziha anin nari wa udkhilal jannah faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rasul ditanya apa itu nyawa, Rasul bilang Rasul tak tahu. Nyawa itu urusan Allah, kat mana letaknya, macam mana bentuknya, macam mana rupanya, tak tahu. Allah tidak ajarkan pada makhluknya, hatta pada Rasul tak ajarkan. Hanya satu saja daripada banyak maklumat roh yang diajarkan pada Rasul, dan Rasul sampaikan pada kita. Rasul sampaikan nyawa itu khas untuk umatku ialah panjangnya antara 60 hingga 70 tahun. Rasul sebut dengan lidahnya, a'maru ummati ma baina sittina wa sab'ina sanatan. Umur umatku ialah antara 60 hingga 70 tahun. Anda fikir sekarang berapa baki umur kita, saudara? Umur untuk hidup. Guna pakai umur untuk hidup. Hendak hidup kat dunia kena ada umur. Wa yas'alunaka anir ruh qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Umat-umat yang lebih awal seperti Nabi Nuh diberi usia melangkaui ribuan tahun, saudara. Umat yang kedua, umat Nabi Nuh diberi setakat 950 tahun. Umat pada Rasul yang ke-23 Nabi Musa diberi usia setakat 400 tahun. Dan khas untuk umat Nabi Isa selaku Rasul yang ke-24 diberi usia setakat 200 tahun. Tetapi untuk Muhammad dan umatnya sebagai umat yang terakhir, bayangkan standan pisang, daripada sisir pertama sampai sisir yang terakhir, adakah sama bentuknya, saudara? Adakah sama besarnya, panjangnya? Maka sebagai umat terakhir, umat Muhammad diberi antara 60 hingga 70 tahun sahaja. Anda boleh fikir sekarang bilakah panggilan ke kubur akan sampai pada kita. Yang penting antara 60 hingga 70 tahun. Macam mana dapat angka itu, tak seorang pun tahu, tapi Allah beritahu. Tapi kami cuba untuk justifikan dengan cara campukan yang terpendek. Sama ada yang mati 1 hari ke, 1 saat ke, 1 minggu, 1 bulan, 1 tahun. Campurkan berapa ratus bilion ada. Campur dengan yang panjang, lebih panjang, 71, 75, 85, 95, 105. Campurkan. Campur yang terpanjang, campur yang terpendek, bagikan dengan penduduk dunia. Kerana itu saya pernah menghubungi PBB saja, berapa persen dunia. Maka campurkan yang terpendek, campurkan terpanjang, bagi dengan penduduk dunia. Jawapannya benar, Allah sebut antara 60 hingga 70 khas untuk Muhammad. Itu dia maklumat awal mengenai ar-ruh. Wa yas'alunaka anir ruh qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Itu dia nyawa untuk hidup. Kalau kita hidup, ada nyawa itu, kita dipanggil hidup. Nyawa untuk hidup. Tapi kalau hidup dengan nyawa itu saja, wa yas'alunaka anir ruh, yang panjangnya antara 60 hingga 70 tahun, maka hidup kita dipanggil maita, bangkai bernyawa. Untuk bangkai bernyawa, lapangkan masa, lihat surah yang ke-6 ayat 1, 2 baca. Surah yang ke-6, surah Al-An'am, ayat yang ke-122. Siapa yang ada nyawa untuk hidup sahaja, yang panjangnya antara 60 hingga 70 tahun, maka hidupnya dipanggil maita. Surah yang ke-6 ayat 122. Awaman kana maita fa ahyainahu. Tidakkah dia dulu seorang maita, bangkai bernyawa, kerana ada nyawa situ saja?
maka dia dipanggil maita. Surah yang ke-6 ayat 122, awaman kana maita fa ahyainahu. Ayat ini khas menuju pada Umar Khattab yang kemudiannya dipanggil radhiyallahu anhu. Beliau menjadi maita, bangkai bernyawa, kerana hidup dengan satu nyawa saja, dan siapa-siapa yang hidup dengan satu nyawa saja, nyawa hidup, maka dia dipanggil maita, bangkai bernyawa. Dan jangan rela untuk hidup dengan satu nyawa saja. Bila dia dipanggil maita, bangkai bernyawa, matinya dipanggil mendiang, saudara. Maita yang hidup dengan satu nyawa, nyawa untuk hidup, dalam kes Muhammad dan umatnya antara 60 hingga tahun, maka dia dipanggil maita. Satu ya, mim ya, mati di atas mai. Boleh tan, boleh tin, boleh tun. Itu anda wajib belajar. Bila sebut maitan, bila sebut maitin, sebut maitun, dan boleh sebut dengan al-maitu. Tapi waspada, bila anda sembahyang jenazah, jangan sebut usalli ala hazal maiti. Kalau anda sebut itu, aku sedang sembahyang di atas bangkai yang bernyawa. Nanti ada sebutannya yang anda boleh bezakan antara satu nyawa dengan ada nyawa yang lain. Jadi sekarang kita dapat maklumat, kalau hidup dengan satu nyawa saja yang panjangnya antara 60 hingga je, hidup kita dipanggil maita, bangkai bernyawa. Bangkai bernyawa ini pernah disebut oleh Allah dan sebagai ancaman pada orang yang suka mengupat. Tanya pada mereka orang yang suka mengupat, nanti Allah akan beri bangkai saudara kamu yang saudara bangkai saudara kamu. Atuhibbu ayyakula ahadukum maita. Adakah kamu suka makan bangkai saudara yang telah mati? Itu maita. Kecamkan ada satu ya. Ya itu lambang satu nyawa. Bila kita hidup dipanggil maita, kerana ada antara 60 dengan 70 tahun, maka matinya dipanggil mendiang. Umar Khattab selama 40 tahun dipanggil mendiang. Tapi berubah beliau setelah ada roh Quran. Quran itu nyawa. Lihat surah 42 ayat 52. Nyawa yang satu itu nyawa untuk hidup. Dan nyawa Quran itu nyawa kehidupan. Kehidupan kita bukan saja kat dunia. Kita akan hidup dalam kubur. Kita akan hidup di padang mahsyar. Kita akan hidup di syurga. Itu perlu pada nyawa Quran, saudara. Jadi Quran itu pun nyawa. Dah ada dua nyawa. Pertama, nyawa yang ada di badan 1785. Apakan? Wa yas'alunaka anir ruh. Qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Kalau ada nyawa yang satu itu untuk hidup, maka hidupnya dipanggil maita, matinya dipanggil mendiang, dan kuburnya mula menjadi kawah neraka. Nanti tak perlu berhimpun lama di padang mahsyar, dialau ke neraka. Surah yang ke-39 ayat 71. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara hatta iza ja'uha putihat abwabuha. Sampai akhirnya. Umar Khattab selama 40 tahun dipanggil maita, bangkai bernyawa. Tetapi Allah ubah beliau sekelip mata. Semudah kata innama amruhu iza arada syai'a ayyakula lahu kun fayakun. Diubah Umar Khattab itu daripada maita menjadi mayitun. Siapa yang ada roh Quran, maka dia dipanggil mayitun. Untuk mayitun, lihat surah 39 ayat 30. Siapa yang ada nyawa Quran, Quran itu nyawa. Surah 42 ayat 52. Wa kadzalika auhayna ilaika ruhan. Ada lain ruhan, saudara. Tanya tadi arroh, sekarang ruhan. Apa bezanya? Maknanya sama tapi lain dia punya tujuannya. Sekarang dipanggil ruhan, boleh panggil ruhin, boleh panggil ruhun. Itu tengok keadaan nanti.
Jadi dah ada dua nyawa. Satu nyawa untuk hidup, iaitu nyawa yang diberi oleh Allah setakat antara 60 dengan 70 tahun. Dan kalau ada nyawa itu, dia dipanggil maita, satu ya, tunjuk satu nyawa. Habis nyawa itu, matinya dipanggil mendiang, kuburnya mula menjadi kawah neraka. Pada hari kiamat mereka akan dilontarkan ke neraka. Oleh itu kita wajib ada nyawa yang kedua. Nyawa kedua, Quran itu nyawa. Quran itu nyawa kehidupan. Nyawa hidup, nyawa kehidupan beza. Kita menjalani kehidupan sebagai ketua rumah tangga, mesti ada roh Quran, ada panduan daripada Quran. Kalau tak ada panduan Quran, dipanggil maita, hidup yang tak ada panduan, macam binatang. Nak memimpin mesti ada panduan di Quran, itu roh Quran. Nak semayang mesti ada roh Quran. Nak kerja ada roh Quran. Nak kuat ada roh, itu roh Quran. Dah ada dua nyawa, satu dipanggil ar-ruh, kedua ruhan. Sama makna tapi keadaan beza. Nanti anda boleh belajar bila dah sebut ruhan, bila nak sebut ruhin, bila nak sebut ruhun. Anda tak boleh roh, tak boleh. Jadi Quran itu nyawa yang kedua, nyawa kehidupan yang kedua. Hidup ini perlu ada Quran, saudara. Kalau tidak ada Quran, hidupnya bagai maita, macam binatang, tak ada panduan Quran. Nanti dalam kubur pun kita ada kehidupan, Quran bersama kita dalam kubur sana, baru kita hidup kat sana. Dan kita akan hidup di padang mahsyar, hidup kat syurga. Itu dia pentingnya roh Quran, cukup dinamiknya roh Quran, saudara. Kalau roh yang ada diberi setakat 60 hingga 70 tahun, tapi roh Quran itu sebanyak 6,236 ayat, melangkaui 114 surah, saudara. Baca semua sekali. Ada setengah masyarakat bila Jumaat baca Yasin saja, masa lain baca Al-Muluk saja. Itu bukan Quran. Quran itu mesti 30 juzuk, saudara. Lepas hari ini masa terdidik kita sejak daripada merdeka sana, ya, malam Jumaat Yasin, jahat Yasin. Yasin baru satu dari 114 surah, saudara. Wajib baca Quran. Wa an atluwal Quran faman tada fa innama yahtadi li nafsihi faman dhalla faqul innani minal munzirin. Sebab itu kita wajib ada dua nyawa. Pertama, nyawa yang masih ada di badan yang akan berakhir antara 60-70 tahun, dan mesti ada nyawa kedua, nyawa Quran. Nyawa Quran itu banyaknya 6,236. Cuba fikir peringkat anda yang berusaha berapa daripada 6,236 pada badan kita. Kalau kita ada dua nyawa, ada nyawa yang diberi dan ada nyawa yang dicari. Kalau Quran kena nyawa tapi dicari. Nyawa yang ada diberi untuk hidup, tapi nyawa kehidupan perlu dicari. Dan syarat mencarinya, saudara, mula daripada mendengar. Wa iza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Oleh sebab itu, kalau anda berniat untuk mencari nyawa yang kedua, nyawa kehidupan yang sebanyak 6,236, anda wajib onkan 4 anggota. Anda wajib onkan, hidupkan, aktifkan, dinamikkan 4 anggota. 3 daripada 4 anggota itu ada pada surah yang ke-16 ayat 78. Wallahu ahrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal afidah la'allakum tashkurun. Jom saudara teruskan mencari nyawa yang kedua. Nyawa pertama diberi nyawa untuk hidup, tapi nyawa untuk kehidupan kena dicari. Anda menjalani kehidupan sebagai suami, kena ada ilmu daripada Quran, saudara. Anda memimpin negara, pimpin binatang, kena ada ilmu, kena ada nyawa daripada Quran. Dan makan, minum,
Sembahyang, puasa kena dapat roh daripada Quran. Wa kadzalika auhayna ilaika ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab walal iman walakin ja'alnahu nura nahdi bihi man nasya'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratim mustaqim. Siapa yang ada roh Quran maka hidupnya kat dunia dipanggil mayitun, mim ya ta. Rujukannya surah 39 ayat 30, Muhammad innaka mayitun wa innahum mayitun. Muhammad engkau mayitun. Mayitun ada dua ya, mim ya ta. Buang satu ya, letakkan sabdu. Mim ya sabdu di atas mai, ya bawahi mayit, ada pantun mayitun. Kadang-kadang mayiti, kadang-kadang mayitu. Yang selalu ada wajib sebut hazal mayiti. Bila ada kesempatan sebagai jenazah mesti sebut usalli ala hazal mayiti. Jangan sebut mayita, itu bangkai bernyawa. Kalau laki-laki hazal mayyiti, kalau perempuan hazihil mayyitati ataupun hazihil mayyiti. Jadi camkan kalau satu nyawa dipanggil mayyita, satu ya. Ya itu signal untuk nyawa hidup yang panjangnya antara 60 hingga 70 tahun. Tapi bila dia ada nyawa kedua, nyawa Quran, maka dia ada pakai dua ya, mim ya ta. Ya pertama nyawa yang ada di badan, ya kedua nyawa daripada Quran, mayitun. Saudara Muhammad engkau mayitun. Kalau sebut itu pada Muhammad mayitun, kerana Muhammad telah ada roh Quran yang sebanyak 6,236. Sebab itu beliau 100% mayitun. Anda berapa peratus mayitun, saudara? Fikir-fikirlah. Sebab itu jangan lepaskan peluang sebegini. Belajar Quran, ikra'ul Quran. Quran maknanya yang amat dituntut untuk membacanya. Qara'a yakra'u, qira'atan, tapi tambah alif nun untuk tuntut yang pertama. Quran amat dituntut untuk membacanya, untuk jadi kita orang terbaik. Ikra'ul Qur'ana fa innahu ya'tikum yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Wajib mulakan dengan membaca. Tak mendapat, kita mencari. Kita mencari roh yang kedua, roh Quran. Mencari itu, saudara, gelarannya talibun. Kita bukan student, kita bukannya penuntut, tapi kita talibun. Maka datang hadis Rasul, talabul ilmi faridatun, menanti mencari ilmu Quran, roh Quran itu wajib. Dan wajib kekalkan sebagai talibun yang sentiasa tiap saat sampai Rasul baca wa an atluwal Quran. Aku nak berazam tiap saat baca Quran. Bawa Quran, Rasul bawa, Rasul baca tiap saat. Wa an atluwal Quran famanihtada fa innama yahtadi li nafsih wa man dhalla faqul innani minal munzirin. Kerja aku ialah membaca Quran dan aku sampaikan. Kalau kamu tak terima, itu bukan tugas aku, tapi aku tetap sampaikan, saudara. Sepanjang masa Rasul-Rasul dapat tantangan, Rasul kita pun dapat tantangan daripada orang musyrik kerana nak sebarkan roh Quran. Yang paling malang daripada saudara bapak saudaranya. Akhirnya bapak saudaranya, saya sela naran zatal lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum mim masad. Jom saudara genapkan untuk dapat nyawa Quran yang sebanyak 6236. Anda fikir waktu ini pada usia anda berapa daripada 6236 jadi roh itu ada pada kita? Patutnya dah banyak ada pada kita sesuai dengan usia kita. Siapa yang ada dua nyawa kat dunia dipanggil mayitun. Muhammad innaka mayitun wa innahum mayitun, dan umat kau pun boleh jadi mayitun macam kau kalau ikut engkau.
Muhammad beriman, Muhammad imani Quran, Muhammad baca Quran, Muhammad simpan rohnya dalam hati beliau. Anda, kita sebagai umatnya, apa simpan dalam hati kita, saudara? Yang tersimpan dalam hati kita tak lain tak bukanlah hazanah dunia. Sampai kursi-kursi buruk pun simpan dalam hati kita. Jangan saja berebut, simpan kat hati. Tak termasuk dengan emas peraknya simpan di hati, memang duitnya simpan di hati. Confirm bila terlampau banyak menyimpan khazanah dunia kat hati, hati kita dipanggil marad. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada walahum azabun alimun bima kanu yaksibun. Tetapi makin banyak, walaupun maksimum 6, 2, 3, 6 saudara, tak susah, tak ada resah gelisah, tapi makin tenang, makin seronok, makin ceria, makin confident, makin aman. Itu dia kelebihan Quran, saudara. Kadzalika liyusabbita bihi fuadak. Baca Quran saja hati kita pun tenang. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Kalau kita menyimpan roh Quran, hati kita makin hari makin tenang, makin hari makin tenang, makin seronok, makin yakin, makin ceria, makin gembira. Akhirnya gembira itu dipanggil al-mutmainnah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Tak ada lain untuk dapat kegembiraan. Irji'i, baliklah pada pangkai jalan. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah wadhuli fi ibadi wadhuli jannati. Redailah Allah mardiyah, maka anda wajib meredai 4 perkara, saudara. Imam-imam kalau berdoa libatkan 4 ini. Allahumma radina billahi rabba. Kedua, radina bil islami dina. Ketiga, radina bi Muhammadin rasulan wa nabiyya. Keempat, radina bil Qur'ani imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma zakirna minhuma nasina wa alimna minhuma jahilna. Siapa yang ada roh Quran, maka hidupnya kat dunia dipanggil mayitun. Ada 2 ya, signal, ada nyawa yang diberi dan nyawa yang dicari. Roh Quran itu nyawa yang dicari. Bila anda hendak mencari roh Quran, saudara, anda wajib pergilah penuntut talabul ilmi. Allah saja yang ada ilmu, sebab dia alimul ghaibi wasyahadah ar-Rahman. Patut dah lama meniti pada bibir anda pada usia begini. Cuba fikir, saudara, daripada 6, 2, 3, 6, berapa dah hafal simpan di hati? Daripada 99, berapa dah hafal? Dah wajib tumpukan usia ini untuk mengapakan surah namanya innalillahi tis'a wa tis'ina isma wa man ahsaha dahalal jannah. Pada makcik-makcik saya kat sana itu, maksudkan kita belajar. Kalau depan kita tak ada kamera, ke minta. Kalau tak ada masuk dalam ni, apa salahnya? Tersiahkan ni masa kita tak tunggu kita. Khawatir besok mati sedangkan roh Quran sikit sangat. Wajib perbanyakkan roh Quran imani, simpan di hati anda, baru kita dipanggil mayitun. Bila kita dipanggil mayitun kat dunia, kerana ada roh yang pertama, iaitu roh untuk hidup dan nyawa Quran, maka hidup kita dipanggil mayitun dan mati kita dipanggil almarhum ataupun almarhumah, dan otomatik kubur kita menjadi satu taman daripada taman-taman syurga yang mengelilingi istana kita. Itu janji Allah, saudara. Lihat surah yang ke-9 ayat yang ke-72. Lihat Quran kita. Siapa yang ada roh Quran, hidupnya dipanggil mayitun, matinya dipanggil almarhum ataupun almarhumah, dan kuburnya menjadi satu tempat tinggal yang kili taman-taman. Allah sebut surah yang ke-9 ayat 72. Catat dulu, lihat Quran kita.
Wa'adallahul mu'minina wal mu'minat. Allah berjanji pada orang yang beriman. Orang yang beriman itu yang beriman dengan asas 6 rukun iman. Iman maknanya alladzina yu'minuna bil ghaib. Dah saya terangkan dulu. Siapa yang beriman, Allah menjanjikan pada orang beriman, laki-laki perempuan, jannatin. Bukan satu-satu taman, banyak taman saudara. Ada taman orkidnya, taman buah-buahannya, taman merinanya, taman safarinya, semua ada. Dan untuk apa? Mengilingi tempat tinggal kita. Wa'adallahul mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina. Kita akan tinggal di taman ini, di tempat tinggal ini berabad-abad saja, tidak selama-lamanya. Dan wa masakina thayyibatan fi jannati adin. Ada lain masakina. Kalau satu namanya maskan, tempat tinggal. Kalau satu dipanggil maskan. Kalau banyak tempat tinggal dipanggil masakina. Bezakan antara miskin dengan maskan. Peringkat anda patut boleh beza antara miskin, miskinun, jamaknya masakini. Tapi maskan tempat tinggal, sama ada tempat tinggal yang mampu pandang, tempat tinggal yang mampu milik, tempat pindah yang mampu renung saja, itu tempat tinggal. Maka kat dunia banyak kategori tempat tinggal. Yang paling daib pondok. Nanti rumah pangsanya, 1 bilik ke 2 bilik. Nanti semidinya, nanti kondonya. Itu jenis-jenis tempat tinggal kat dunia saudara. Dan yang paling isma nama dia ialah istana. Istana dalam Quran dipanggil kusurun. Jenis tempat tinggal yang paling istimewa dipanggil kusur. Surah 25 ayat 10. Tabarakallazi insya'a ja'ala zalika jannatin tajri min tahtihal anhar wa yaj'al laka kusura. Kat dunia saudara, kita wajib ada tempat tinggal. Tempat tinggal itu jadi perkara yang naluri hidup. Zuyina linnasi hubus syahwati minan nisa wal banin wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fidah wal hailil musawwamati wal an'ami wa dzalika mata'ul hayatid dunya. Kat dunia kita wajib ada tempat tinggal. Tempat tinggal dipanggil maskan. Kalau banyak dipanggil masakina. Tempat tinggal kat dunia bergantung pada berapa ongkos yang kita ada, berapa duit yang kita ada. Kalau kita hanya ada RM7 ataupun RM7,000, mungkin kita boleh buat pondok saja, sebuah pondok. Daripada ada RM70,000, mungkin di rumah 1 pintu, 3 bilik. Kalau kita banyak lagi, mungkin kita beli kondo, banyak lagi beli istana. Nah, itu bergantung pada berapa banyak kos kita yang kita miliki kat dunia. Kalau tak ada langsung, kita hanya mampu pandang saja, mampu renung saja. Itulah perbandingan. Kalau kita banyak menyimpan roh Quran dalam hati kita, maka kita akan dapat tempat tinggal yang berbeza-beza waktu kat kubur kita. Kalau sikit hanya buat 7 ayat, majoriti kita baru ada 7 ayat. Walaqad atainaka sab'an minal masani wal Qur'anal azim. Majoriti umat Muhammad diberi banyak 7 ayat surah Al-Fatihah dengan harapan boleh sembahyang. Kalau 7 ayat daripada 6 dengan kecil saja, modal kita sikit dapat pondok saja. Jadi anda jangan sekali-kali hanya datang 7 ayat. Anda wajib daripada 7 jadikan 70, 700. Tapi tak mungkin sampai 7,000. Antara ayat Quran antara 6 hingga 7,000, iaitu 6, 2, 3, 6. Kalau banyak sampai 1,000, dapatlah besar rumah kita. 4,000 besarlah rumah kita. Tapi rasul-rasul kan 100%, 6, 2, 3, 6 dan 100% roh kitab yang ada pada suhuf, Zabur, Taurat, Injil, maka mereka dapat istana. Tabarakallazi insya'a ja'ala zalika jannatin tajri min tahtihal anhar wa yaj'al laka kusura. Kita dah dapat maklumat awal. Kalau anda tidak rumah yang selesa dalam kubur kita, anda wajib bawa roh Quran sebanyak-banyaknya. Kalau hanya sikit, 7 dapatlah
tempat tinggal, tapi namanya pondok daib. Dan saja pondok daib, maka nurnya pun ada nur tapi malap. Saya berhenti setakat itu saja, belum sempurna apakan ayat lagi, pasal ada satu nyawa lagi yang belum sampai ni. Aminkan untuk pertemuan kita pada akan datang, insya-Allah. Auzubillah minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya Rabb, Allahumma Rabbana ilahana radina billahi rabba, radina bil islami dina, radina bi Muhammadin rasulan wa nabiyya, radina bil Qur'ani imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma zakirna minhuma nasina wa alimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar wa yaj'al laka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.